Quebec Chairman Pan Water Lisa Mening Tanang Jipu Karbi Anglong Autonomous Council Hong Chatay along 24 plus organization atum kachasong. Karbi Anglong aron repin pen kedo Quebec Chairman Pan Water Lisa long pen amen ing tan etnang Jipu song ing ko rapi so say hampang song atum penang aning kana prang pen nang chasong bom wang bom asonsi pinichitini pai ing ko arni le thota Dipu rong sopi ke parlo Ru Samson Sinti Amir Biri Arlo Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Atum Prap Chimpen Karbi Anglong Arlo aron repin pen kedo Quebec Chairman Pan Water List along pen amen ing tanang Jipu kachasong pon abirta nangle Bangso kachasong ahot Karbi Anglong Autonomous Councils EM Tuliram Rong Hangapan Panongsi Memorandum Alo Kipajordam Jiapan Ongdong Apai Armu Chujeng Ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Achatay An Paledam Bonta Council Authority to Memorandum Kedeng Dun Japan ke Panglen Ason Teklong Si Kachasong Arwaratum Ningkang Samsi Chupaklangsi Council Hongjai along Amad Ingni Prongsi Memorandum Kedeng Apan Authority Atum Wang Vetik Ladak Pen Cheterek Repu Hang Taramsi Saijok J Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department Secretary in Charge Tensing Rongpi Kachasong Arwara Tekno Wangsi EM Apan Kipanong Pinpuralo Dengdunsi Kachasong Arwara Tumapan Pachadamdo Halapu 24 plus organization along Chief Convener Raton Terang Kaning Jeponke Moran Matok Council alongke Moran Matok Akhepen Kaprekatumke Vote Joklong Lilu Pasi Chiparai Atlu Bon Daladak Karbi Anglong alongke Bangso Putak Ningkan Nerkep Chasong Atlu Sitame Kichunjike Non Anta Teklong Lik Kachariatum Keklem Kipanglen Japan Towar Rirong Sonsi Teklong Pasi Ning Jepong Ke nili tum ta ningduk meme alam lo te inglong sopuan pusita me non lason ke plak bang niar ni moron moto ko tum bang state government na tum pen state long pen si isi che parai pen si kaduk be cabinet decision endel cabinet decision ke en mane pilo state government along ke latuma bang ke recognize lo lada ka bang ke council election bang ke council election bang hala tum ke moran moto ka khaisi joklong chorji piniar ni lasona ke hang ke nili tum si khang ke hang me ka tuman pipe laben ke hang he tuman ki pi bang ke lake mangum me alam lo lasi nili ki budam gang tunga bang ke lalo ke damtang chief minister of Assam laben ke Karbi Anglong Autonomous Council laben songin ko rapliang bang chingwa hoda lam ki pu bang ke lalo nona mat ke la soput hak ni tum study lang ko si pilota study de ang ko sil none moron moto to mane clear voter list bang e pide paklem det tapi ni ani lada ka bang ke nona bang la ke voter list ke claim ji alam kali lada ke claim kleji bhanse issue divert koribo nangli tum kadu ko eta chini lo kadi rada theng no bang ke 163 alam da ninje po mendune ke people representation ek alam da ninje po are people representation ek halake india angka ngaphan lapene 163 alam alangli kininje ko ngabang ke lake isi state long aphan Ladakh Karbi Anglong Autonomous Council long voter list ka silama aphan ke latum ame thang atum ja kongdo laben ke isi che para idat pen bhi governor approval aphan claim pin pusita me non dobom Karbi Anglong Autonomous Council long rules 1951 rules do constitution of district council rules pusipulo hala dakta 128 pen 129 long lang pamita hala dakaning je hala daket jong abang ke 12 years from the qualifying date lapen qualifying period pusipu 12 bosor aprang hala qualifying date pen qualifying period ke first election of asikipu alang tume bangke nona bangke rada thengno ka manghu bangke 12 bosor pleng luplu ke voter list thek dolong lake ko sonal manghume me alam la pupulo teng la da ke pinia ni ang tana sosi pleng upo ako pleng bomlo la soputa ke check and balance ave ke Karbi Anglong Autonomous Council la tumlo la si la soputa ke responsible chen ne pulo teng ke nitum bangke lake rat thurpa ka ke song theklong po lake non e pini pene ke cheng ponlo pini 9 years lo ke pleng 9 years pleng dat pena phi bangke non 500 se ka che song po me nitum ready Karbi Anglong Autonomous Council thing no an ke bang nang kok ke damtang 2020 September 2016 ben tum che song mong pinian ke 9 years pleng lo tan la so putha ka bang ke tum ke che song hur Karbi Anglong angkang pusme hut pachudut la so ka che song dolo do det ben a phida bang ke
authority tum pen kaddo be tum bangke Honorable Guwahati High Court alam thipen alang tum claim po lapen ing samjin pensi laso solution ke solji pomen pensi nili tum ing samjin pen ing honglo ta pini boy phit pusita me nonan puste me Karbianglo autonomous council ato mabang arni bang kapat hita peson along pen along ke ninje dampo people representation ek alam si ninje ji along pen dampo 163 alam si ninje damji ahok pedala mabang alang litum claim halamang si white dak alam mabang nili tum ka chinikang tung si bang pini arni bangke Sidul arona teng pen ke methang update upon kacera protection do kok boy fit puste me lang tum people sing some clip pasi nili tum ka chini kang tung bang elalo nona bang jong si laso putak wide dak alam nang clearly lapen ke nona da claim clip ulutang ni tum pan so se ja ke ding ka che songa bang ke hur chodu dopo lapen ke halaso are responsible we Karbianglo autonomous council atum si adai che enang ji pusi nili pen jong pon tum